Assalamualaikum. Ngeri teman-teman, temboknya pada hancur. Temboknya pada reboh. Mau tahu ini emang hancur atau yang dihancur, saya kurang tahu teman-teman. Assalamualaikum. Suasananya mencekam banget teman-teman. Ini lantai 2-nya, kondisinya seperti ini. Jujur, Mimin jujur teman-teman, sesak napas ini. Nih kita ke lantai 3 teman-teman, bagian atas. Bangunannya sudah hancur bener-bener. Nih kondisi dari atas teman-teman, bisa dilihat. Parah. Padahal sebelah sana ada bandara internasional teman-teman, tapi ini bangunan terbengkalai hancur begitu saja teman-teman. Dari atas lihat tuh, bangunan semewah ini segede ini hancur. Oke teman-teman, kita eksperimen di satu bangunan, yang satu di lorong, satu di bagian bawah. Sungguh teman-teman, pengap banget di sini. Jujur, auranya bener-bener kuat. Ini tahu ini bagian apa? Mimin nggak berani ke terlalu ekspor ini teman-teman, bangunannya takutnya ambruk. Ini kurang tahu nih bagian apa yang ini. Yang takutin ambruk bangunannya karena sudah banget hancur. Assalamualaikum. Subhanallah. Astagfirullahaladzim. Assalamualaikum. Mantap nih, jujur nih. Mimin bener teman-teman nih, kuat banget di sini. Ini lokasi dari atas lantai 2 teman-teman. Ini di lantai 2. Berantakan. Oke teman-teman, next.